Talofa lava, lau Samoa Entertainment TV lenei mai Apia, ae usi mai ana faafofoga. Na toe tuliloa lava e le au saili a le FESA po o le Fire Emergency Services Authority ma le Pulega o Fui Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. Ae o le Matagaluega a Leoleo o Gasami i gatai ane o Aleipata ma le Atufalealili. Pe maua ai le tino o le atalii o Toetu ma o Ena o Poutasi, peitai e le i maua. O Toetu e toaono i ai alii talavou lea na o e tapa lolo i le po o le Aso Faraile talu ai, peitai na sae le vaa. Taua e le pulenuu o Poutasi Tumanuvao Pualele, na toe maua le toalima ae tasi o lo o le iloa pea. O le tama a lona tuafafine e nofo ia te ia, sa ia vavao e aua ne i o nisi e tapa lolo i le vaa. Ae na moe loa sosola le aualii lea alo le dege alamini i foe laau ma foe laupapa, ae o atu ai sae. O Toetu sa tuu e alu le aufaigaluega faavaitaimi a Poutasi i le vaiaso nei i Niu Sila. Na toe alu foi le sailiga a leoleo i le aso ananafi, ae le i manuia lava. I nisi o tala, na talia ma le agaga o le faamagalo e le aiga o le tama iā Atialofa Asasa o Poutasi i Falealili, le faatoesega faaleaganuu po o le ifoga a le aiga o le avepasi mai Siumu i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O le avepasi lea na avea le pasi a le laumosooi lea na alu atu faatafa ma Malepe i Malifa i le vaiaso talu ai ma manunua ai le tele o le pasese. O le tama iā Asasa le isi tama matua o le pasese a le pasi a le laumosooi e toalua i ai tama na maliliu. Peitai, o le Aso Toonai na tea nei, tusa o le 4 i le afiafi lea na taunuu ane ai le faatoesega mai Siumu o le aiga o le avepasi ma tali le maota o Tuitapa i le agaga o le fafaamagaloa'i. O taua e le sooupu mai le afioaga o lo o taofia pea isi fanau talavou a le afioaga o Poutasi i le falemai ma tootua i manuaga tigaina. O le vaiaso nei, e tolu maliu o lo o feagai ai ma le afioaga lea. E aofia ai le maliu o le pasi, o le tinā talavou ma le atalii lea e le i maua lona tino talu mai le po o tāgā palolo i le vaveao o le Aso Toonai. Ua tamua ia le vaega mulimuli o le fonotaga o le Atoa Samoa 2023 i le faapaiaina lea o le eleele o le Malo Amerika Samoa o le fanua o le Malo o Samoa i Taumeasina i Moataa. O le faapaiaina o le fanua ina ia sao ma uli galuega faatino ai mai le fausia o se fale e oo i tagata faigaluega. O fesuiaiga fanua ia a Malo e lua e aofia ai le fanua i Petesa e fau ai le Ofisa o le Malo i Samoa i Amerika Samoa, a o le fanua lea i Taumeasina e fau ai le Ofisa o Tutuila ma Manua i Samoa. O le aso ua faatasia ai taitai o Malo e lua mo lea sauniga taua i Moataa. I le pepa o faamatalaga mai le Kovana o Amerika Samoa o taua ai le taua o le faamoemoe i le faatumauina o le va nofo lelei o Samoa na lua, e aofia ai lo la va fetausiai, ausia i faamoemoega taua ma le tetele mo Samoa. O le aumalaga Amerika Samoa na taunuu ai i Apia i le faaiuga o le vaiaso e aofia ai sui filifilia o le Kapeneta, Kovana ma le aufaigaluega. Na le tapenaga lenei, lea ua silasila maimoa tatou oo mai. O se fuafuaga mo Samoa, ae le na o se Samoa. O se fuafuaga mo le atunuu, ae le na o Sasae po o Sisifo. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Faigamalo o Samoa, afai tatou te faamalele le mau faaauau o le aso lenei, o lea ua tino, o lea ua pine. Taunuu foi lou alofa faatina ia Amerika Samoa. Ua e le silasila i lo ta eseese faale-Malo, ae ua tautai pea ma taitai lo tatou mafutaga ma le mau e tasi lo ta fala, tasi lo ta ali. Malo faafetai tautai. Malo faafetai le alofa. Malo faafetai tausi. Lau Afioga ma le taitaiga, ia aemaise Samoa atoa. O le upu moni, o a lava fuafuaga a le tagata soifua, o a foi fuafuaga faafaigamalo, aiga, nuu, ekalesia, ae a leai se nofoaga ia na o se soifua e faifua. Alu atu, sau, alu atu, sau. Ae leai se faasinomaga, leai se tulaga e faasino i ai le tapenaga o lenei soifuaga. Lenei fanua e momoli atu ai le agaga faafetai fai ma sui le afifio atu taitai ia o le faigamalo, tama o le atunuu i Amerika Samoa. Lele ua tuuina mai lagona e le faigofie, ia ua tuuina mai aua le fesootaiga. Tapena. Nisi o mataupu e oo i ai faatalanoaga i le fono lenei e aofia ai femalagaaiga, tuaoi faava-o-Malo, tagata asiasi mai, o le siosiomaga, o le soifua maloloina ma isi mataupu. O le afiafi nanei le sauniga faatalofa o le fono ma tatala aloaia ai le taeao a taeao, le Aso Lulu, i le faletalimalo o le Taumeasina i Moataa. Ua i ai le faamoemoe e togi pau le vaa mo le malaga atu ai a le auusufono i Salafai mo le aso atoa o le Aso Tofi. Ua fuafua foi le taamilosaga e asia le tele o atinae tau faatoaga o le ivitu o le tamaoaiga o Samoa lea o lo o i ai i Salafai faatoaga ma atinae eseese i Savaii. O lo o valoia e le au vaai tau le ono aafia ai o Samoa i se afā i le masina fou o Novema ia Aperila o le tausaga fou. Ua matauina lava e seasea ona pupu'e se afā ae a tupu pe faatasi lava le tausaga, e sili atu aafiaga o vaega o le motu i Savaii, Palauli, Vaisigano ma Gagaifomauga o le itu i matu o le motu. E fetaui lava ma le vaitau o le taumafanafana i masina i luma ane o Me ia Iuni ma le uma ane o Oketopa ia Novema. O aafiaga o matagi afā i Samoa sa tele lava i nofoaga tu maualalo, peitai, i le 12 masina talu ai e le i afaina lava nofoaga maualuluga. O isi faalavelave faalenatura o aafia ai Samoa e pei o galu lolo, o lo o faaauau lava ona mataitu e le Ofisa Vaai Tau i Mulinuu suiga o le tau ma tuuina atu lapataiga talafeagai ai, ae o lo o fautuaina lava le nofo tapenapena pea i taimi uma i le vaitau o afā ma mataala i taimi o lapataiga mo afā. Fautuaga, o so o se taimi e faalauiloa atu ai, e tuuitiitia ai soifua maumau. Masani ai lava o matagi afā o le teropika e omai faatasi ma timuga, afua ai lologa ma tafega, tafia ai nofoaga tu maualalo ma matagi malolosi. O le faaauau ai pea ona lavevea o pasi laupasese ma maliliu ai tagata lea ua lagona ai le leo o le Pulega o Taavale Afi. E lipoti atu i leoleo po o le LTA ni taavale laupasese e mautinoa pe matauina o lo o solitulafono i luga o le auala i le numera 26740 mo Upolu, ae o le 11508 i Savaii. O matauina seiloga lava e tupu se faalavelave ona faatoa onoono ane lea o le LTA i luga ma fautuaga. Peitai e oo mai nei e leai lava se faiga o faia i luma ane o le saoga i Savalalo e fepasia'i ai taavale i aso uma ma molimauina le lavevea ai pea o taavale. O tafaala o le aoga a St Mary's i Savalalo, o le magaala lava lea e molimauina le lavevea ai o taavale. E tu ai foi le leoleo i le taeao ma le taimi e tuua ai aoga talu le lamatia ai o soifua o fanau aoga. Ua molimauina e le pulega o le aoga, ua loa ona tuuina atu le latou talosaga i le pulega o le LTA mo le saogalemu o lea magaala, e leai lava se patupatu ua fausia e pei ona talosagaina mo le saogalemu o fanau aoga ae o taavale feoai i lea vaega o le taulaga po o se moli auala foi. Peitai, e oo mai nei, e leai se gaoioiga a le LTA ua faia i le saoga i luma. Peitai na tatou fesiligia i le masina talu ai le pulega a le LTA i lea fuafuaga, ae o taua le tamaitai sooupu o le Matagaluega e i ai i latou ua maea ona totofi mo lena galuega, peitai e le o iloa tonu po o ai. Peitai o le toe lavea mai o le isi foi pasi laupasese le vaiaso talu ai i le taulaga o le pulega o le LTA, ua mautinoa e gafa ma le faafouina ma le lesitalaina o taavale laupasese ua agavaa ona fealuai i luga o le auala. O le saogalemu i luga o le auala e tatau ona agavaa i ai taavale uma e feoai i luga o le auala, o le matafaioi lena a le Pulega o le LTA. Ae o le tiute o leoleo o le faamalosia lea o le Tulafono. O pasi e faafa ona siaki i le tausaga mo le saogalemu. Mo le pasi lea na lavea i Malifa i le aso 2 o Oketopa 2023 i lona laisene mo 0123 e ana ia e le falepasi e le laumosooi e le i pasiaina. Pei ona faamaonia le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia. Toe feiloai foi le aso a taeao i le alofa o le Atua. Faasoifua ia.